Sifuna ukuthi siba ne-vision, besiba ne-vision ukuthi kube kahle. Wabona ukuthi kuyashoda lokunye, sekufile, babe sebaqinisa abazalwane, ngoba nami ngibizile wonke leadership ithatha ukuthi konke kukahle phambi kwakhe konke, nomntana makhaya shothi wesuthi. Manje phambi kwami lami, siyabonga kakhulu kuloko bazalwane, noma manje sasemane seshoda ama-member of district ukuthi akhetheke uba inkosi sisita, nekuthi phela abazali, abantu abasha, siyacela ukuthi sinathi labanye bena sibadlale ngathi uma abazali banjengamini, silathi nje ukuthi njalo silathi kwamnandi ya kanjalo nje, ayingabi kahle nje uma ubhala isohlelo kahle. Siyabonga bazalwane kakhulu, nisibusisile, nihlabele kahle, into lenhle. Lonke ibandla nebantu abasha, bazalwane, liyabonakala, nalibheke ogogo, kodwa liyabonakala abantu abasha bakhona bashukumisa lela njani, bashukumisa ukuthi gelela into kunebantu abasha abaphilako labanempilo phakathi kwabo. Awu, siyabonga bazalwane ukuthi nje nifike lapho nisebenzela lokho khona. Siyathemba ukuthi you grow from here niyeduku. Amen. Ngiyawucela ukuthi-ke sifunde le Nkosi sesiyaziphethela umnyaka, bazalwane. Njengoba nje asho umzalwane lakusisiwalevile tabo vele ngayela silungisa iBhayibheli ukuthi basuka tathi le ngobala daya kuye, tathi sifuna lolo telo ayinkosi, sitomkhona site kuye lolo telo ayinkosi. So ke bazalwane, it is for that reason ukuthi-ke celebrate phela la sesiyabuyela emakhaya, sesibuye masana njani njani, ngiyacibitelwa wena majeni, sekwenziwa yonke into, uyabona nje, uyabona. Siyabonga bazalwane. Ngiyacela-ke sike sifunde incwadi yemahubo 127 verse 1 kanye na First Timothy chapter 1 verse 12 15. Psalms 127 verse 1. Ngafundzela sengiyasho le ncwadi. Mthelele Psalms 127 verse 1. Ingoma yaSolomoni yekuya emikhosini. Indlu nayingakhiwa nguNkulunkulu, basebentela lite labo labayakhako. Lidolobha nalingagadvwa nguNkulunkulu, basebentela lite labo labaligadzako. Kulite kini kuvuka ekuseni nephute nekulala, nidle nekudla kwekuhlupheka, ngobe Nkulunkulu uyamupha lotsandzekako wakhe ebusuku aselele. Bese ke sifundza kuTimothy wokuqala, sahluko sekuqala, verses 12 to 15. Kubonga bele baNkulunkulu ngelivangeli. Ngiyambonga Kristu Jesu iNkosi yethu longiphe emandla, ngobe wangethemba ngekungifaka emisebentini wakhe. Noma ngaphambilini ngangimlulata ngenhlamba, ngimtingela, ngimetfuka, kodvwa ngemukela bubele, ngoba ngangikwentiswa kungati ngesikhatsi ngingakakholwa. Inkosi yamane yangibabala ngemsa wayo, yangipha kukholwa nelutsandvo lolukuKristu Jesu. Letsembekile futsi lifanele kwemukelwa ngibo bonke lelivi lelithi: Kristu Jesu weta emhlabeni kutawusindzisa toni, mine lengingilesikhulu kunato tonke. Amen. Funa kuhle khona ke bazalwane nendzaba nje lethi mvumele uNkulunkulu akwakhe. Allow God to build you up. Vumele uNkulunkulu akwakhe. Ngiyakhumbula bazalwane ukuthi uma umuntu awela esonweni, konke ngemuntu konakala. Maze baseRoma nje isho njalo. BaseRoma 3 bo-verse 9 kuyele phasi. Kuthiwa ngisho umphimbo wakhe umuntu, ngisho nemehlo akhe umuntu, nenhlitiyo yakhe umuntu, konke ngemuntu konakala. Ngoba umuntu asawele esonweni, angene esonweni, konakala konke ngemuntu. Konakala ngisho igama lakhe, yonke into nje ngemuntu yonakala. Ngiko ke namuhla ngithi bazalwane, mvumele uNkulunkulu noma isono sangena emhlabeni, abantu balimala kangaka, kepha nawungamvumela uNkulunkulu akwakhe, leli vele siphila kulo utawubona umuntu wehlukile kuwe. Amen. Leli vele siphila kulo utawubona tinto letinkulu letawuvela ngawo ngoba sewakhekile. Uma sewakhiwe nguNkulunkulu, bazabakhile kuNkulunkulu. Wakhiwe nguNkulunkulu kwakhe uNkulunkulu. Kusuke sewakhele ngoba nakakwakha yonke into ethi ngathi yakhelwe somewhere kunjalo bazalwane. Nakakwakha yena ukwakhela etikwedwala lelinguJesu. Phela nikhumbule kuthiwa baseKolose 2 verse 6 nakuyele phansi kuthiwa njengalokhu nimemukele uKristu, hambani nibuye. Bese kufanele mzalwane lethi-ke nigcilile nakhiwe kuye. Uma akwakha Jesu kwakhela foundation. I-foundation kuthiwa baye bathi ngesiNgisi it is the rock of all ages. The rock of ages. Lidwala nesolo likhona nebaka-Israyeli labalandzela. Impilo yakho-ke nawakhiwe kuye, ukwakhela kubazalwane edwaleni lelikuJesu. Amen. Liphinde iBhayibheli lithi nawakhiwe uNkulunkulu usuke sewakhelwe phela kunesisekelo bapostoli nebaprofethi lebakhele etikwaso. Base verse 2 verse 20 22 kusho njalo kutsi sakhelwe etikwesisekelo sebapostoli kanye nebaprofethi, very strong foundation. Wakhele bithi kulama lapha kubize ukuthi wakhele etikwalesisekelo lesi wakhiwe uNkulunkulu. uNkulunkulu khona kwakhe umuntu bazalwane, amakhe from zero, akhe umuntu uNkulunkulu amakhe. It is our God who is able to do that. Kwakhe umuntu amakhe. Sibone ezinobufakazi bazalwane, sithi bonke tigebengu takwaNkulunkulu. Sawabona abantu bathengisa la etradini la bathengisa la etradini la, bakhiwa uNkulunkulu. Babulali bakhiwe uNkulunkulu. Sinebufakazi baloko, sikubonile, bafakazi abantu sibabona bakhiwe. Haleluya. Ayikho enye into la emhlabeni engawena. Amen. Futhi wakhela kulesi sekelo lesibazalwane kulapho umuntu akhona kulo mhlaba esikulo kumele into ezikhona ema-challenges wamele ume uziseqa. Phela siphele yabona la siyawuphumula khona mhlawumbe mfowethu, la siyawuphumula khona bazalwane lekhaya lasiyabona. Lapho emhlabeni esikulo kunema-challenges alo lonke hlobo, alabasha, alabadzala, emishado, ako konke kunema-challenges lo mhlaba lesiphila wona. Yingaloko labantu babakhona esontweni for few years anyamalala na-disappear esontweni because of the challenges lakhona kwelive esiphila wona. Kepha nawakhele bazalwane kulesisekelo lesi, uyakhona uma umele konke tinto tikhondane nje lesiphila kona. Uthi phela Jesu kwaba khona indlu ngalinye ilanga, lenye yakhela edwaleni, lenye yakhela esihlabathini. Lidwala always eBhayibhelini lifanekisela Kristu. Haleluya. Kwathi nakufika tinto, kufika tinto kulendlu la yakhela esihlabathini bazalwane, dayinyikatisa le dayinda nje, dayinda nje. Hawu, yaqala yatsheka yawa. Wafuna umoya netivumvume, nemoya netikhukhula, konke netimvula. Yayishaya indlu yakho edwaleni. IBhayibheli sethina imile ngoba yakhelwe edwaleni. Nawakhiwe nguNkulunkulu kwakhela edwaleni lomKristu, abakhele khona akuthi ngikho la edwaleni lomKristu kuleli live lesiphila lona leli tifike tinto. Uvumele uNkulunkulu akwakhe. Ungali mvumele, uthole ithuba oluhle laphansi namhlanje uvala. Labanye abantu abane-opportunity le. Bayathi bayanatha tshwala yini. Bale khashana bayalwa benda yokunyakanyaka, hamba bayagana benda yokunyakanyaka. Wena ulanya ukuthi uvelile naNkulunkulu wena. Very fortunate. You are blessed. Ukuthi uvelile naNkulunkulu nami wena. Uvela manje ukuthi uNkulunkulu ufuna kwakha ukula. Akwakhe uNkulunkulu wakhele. Unkulunkulu wakhele. Ngoba ingoma yakho uNkulunkulu abayakha bayakhela liti. Haleluya. Nabakhela uNkulunkulu bazalwane ba strong. Banjani na? Ba strong. One, uba strong. Ewe uba strong. Ekubenteni, ekuphileni nokungcwele. Kuba njani na? Uba strong. Awenzi bungcwele kwi-folklore, bungcwele kwi-imitation, bungcwele lokwasiko, bungcwele bentela abazalwane, bungcwele bentela emini ebusuku wawusiliko. Kodwa la nawakhele uKristu ba strong. Ake uqale indzawo phela. Uqala kuye kule mpilo yakho igqoke strong kuyo, le mpilo yakho strong kuyo. Le mpilo wayikhetha, wakhetha Kristu, uba strong kuyo le mpilo leyo wena. Phathe into yakho strong. Kodwa ukuba uyakholwa strong, uyakholwa. Amen. Strong. Kunjani na? Strong. Strong. Kule mpilo yobuKristu layiphilako ustrong. Why? Wakhela egcwaleni, wakhona uNkulunkulu. You are very strong. Young person. Very strong man. Very strong woman. You are very strong. Wakhela egcwaleni wakhona uNkulunkulu. Haleluya. Jesu akakuyi kufuna abantu abanjalo. Jesu kahle ibandla lenjani? Ibandla lestrong kule mpilo khona. Ibandla lestrong baba kule mpilo khona. Abantu bangabe batawuhamba ngathi. Mina ngicabanga ibandla laKristu abantu. Ngicabanga ya. Abantu Ngoba ukhulisa udlala ngabe, uthe fashion udlala ngabe. Seyiyokudlala. Yini yokudlala? Iyafika abantu gabele khona, bagede abantu gabele khona, kunekhona sekula la, nasinqumo nasi nasi kuyolayihlo la. Bakukhuleka bathi nengqondo abantu khona. Akusasiko. Lalela bazalwane. We are raised nowadays to speak the truth. May I rather be an old-fashioned preacher or pastor. I rather be that. But I will continue preaching the gospel, preaching the truth, preaching holiness, no matter what. Amen. That's what I know. That's what I was called for. I'm not going to tamper with other people's callings out there. But I was called to do that. That is my mission. That is the vision I have. That is my calling. To speak the truth as it is, the word as to tell you that allow God to build you up upon the rock, which is Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. I'm not going to lie. Ngibiyele. Funa noma asekho kuweva ama-echoes. Kuva ama-echoes le ndaba. I'm not going to lie. Ngifuna ukuyena. Ngoba kude kude le akufunde ukuyena. Nakubikwa sasingadanga wakithi. Sasingadanga. So kude utaqesha khona. Kude ukhanze nje nje. Don't you tell me. Uyekele uyekele wathi malini ukuthi uNkulunkulu angathi. That's why I'm a Christian. Malini. Yeah. I'm a young person who has got a lot of blunders and a lot of shies and knocks because malini ukuthi uNkulunkulu angathi. Chose my own way. Mvumele uNkulunkulu akwakhe. Hallelujah. Amen. Umzali wakho uNkulunkulu konke kwena kwa strong basefanjana kwa strong. Siyabonga uNkulunkulu kwathi nasa abanye abantu bazalwane nasithatha khona. Bazalwane ungalutho ngekunikela. Ngangishumayela ibandla nje somewhere, ngahlala 2 years lelo bandla. Kusenemasenti, abo 2 cents. Kwakunikela lamasenti lawo agcwele ebhokisi nalikhiwa. Nasebala kwakukhona R40 nabosuku. Bese bashobedela kula plastic, bashobedela batomnika R40. Lapho uNkulunkulu bekuhlala khona ikhamera engangitshela ikhamera bayine shoot ifoni. Wavula umnyango uNkulunkulu, ngashuta abantu, ngashuta abantu, ngashuta abantu. Ngiphila ngalo. But siyabonga ukuthi siphile esikhathini yakho whereby bazalwane begqwelekile. Ngabona njani bazalwane? Ngikunikele. Begqwelekile afuna nemali. Sasele kokubaxoxa kuphela. They do that ngemandla. Uyabona ukuthi ba-strong, bakhiwe, bakhekile bazalwane, ba-strong. They know ukuthi I'm strong. I cannot be strong omhlubo lo weak. I must be strong in everything that I do for the Lord. Hallelujah. Amen. Yeah, uba strong nawakhelwe kuJesu kulelibala, kuba nemandla. Uqine. Konke lendawo uqine kuwo. Ah, bazalwane, angathi bathini. Muve uqinile, uKristu waqina, wakhiwa, waqina, wakhiwe, wakhekile lo wakhiwe. Mlaleli akathandaza ukuthandaza kulwakhiwe. Akumele uthandaze isitayela wakoba bathandaza bathi ngisho ne pray from the heart. Pray from your heart. Umphendula straight if you pray from the heart. Siyebo ukuthandaza enhliziyweni. Sinakathile the spirit from you, the Holy Spirit ukuthi thina asinaki lamagama amnandi, amagama amnandi. Sinaka lokuphuma phakathi kwakho enhliziyweni yakho. Qinile, wakhekile. Muve nakasheshisa livi noma uyafakaza noma nimcelile utawubamba iprayer noma nimcele ukuthi akufunzelile noma siyovusela somewhere asofunzelile watawuva lelihlavu lasikhipha kulo mzalwane lo unemandla, uyadla, akakombi labanye ukuthi bathini, titayela tekukhuluma, uyadla. Bese qinile, wakhiwe, wakhekile, wakhela uJesu. Ngilethela umlayelo ukuthi mvumele Jesu wakho, mvumele uNkulunkulu wakho, ngoba bazalwane uma izwi ngakho uNkulunkulu bonke labayakha konke lokwendaba kwelela lide. If you don't allow God to build you up, konke lokwendaba kulide, kuyakuchitha ngakho. Ngiyakuvumela. Ngiyakuvumela. Yanto-ke mvumele uNkulunkulu wakhe. Ha, usemwakwakhe. Sikubonge, sikubonge. Maye Nkosi yakho. Yakhekile. Yakhona. uNkulunkulu. Maye lo mama wakhekile nawe. Wakhona. uNkulunkulu. Maye njalo yakhekile nani. Yakhona. Maye intombazane yakhekile. Yakhona. Ngoba uma indlu ingakhiwa bazalwane uNkulunkulu ngeke ize iphumelele, ngeke ize ime nakhela lide. Yakuba sibule konke. Sibule konke. Kunjani njani njani? Phela bathi kanjani njani. Bathi ubhema drugs. Bathi unjani njani. Uyapheka Big Ben, pheka le indoda Big Ben angabusisi. Nangabe ujaha hawu sefika sisekhabo besinalo family. Kunjani njani njani njani? Wahlala esontweni wala wangavumi ukuthi uNkulunkulu amakhe. Konke uyawukwenda kubelela lide. You are not going to be successful uma walile kwakhiwa uNkulunkulu akwakhe. Your future is doomed. Not just you. But I'm telling you that you're going to meet on the other side. Ungafuni kwakhiwa uNkulunkulu. Lezi ngempilo yakho. Hayi wena. Amen. Ngeke nokuthi wena mhlawumbe uyabona kusasa. Lalela, uma uNkulunkulu la kwivesi kuya kulo, you are different. Wehlukile. Bhayibheli lalithini naso uKristu umuntu wasidalwa esinjani esisha. Wehlukile. Uma ukhile uNkulunkulu wehlukile kulo mhlaba. Kulaba abantu abasha wehlukile kubo. Bonke labanye wehlukile kubo. Bonke labanye are different. Wehlukile. Ekisizwe letinye manje wehlukile. Ngoba uyathanda esisha wakhiwe, wakuvumele uNkulunkulu wakwakha wehlukile. Abantu bathina Nkosi. Yenza abantu bathina. Uma izwi lakhiwa uJehova. Laba yakho bayakhela lite. Noma ungekani kwendela lite. Noma ungekani, noma ungekani kwendela lite. Minus Jehova. Uma umvumele akwakhe. Hallelujah. Nawakhiwe nguye, ngokutiphatha kwakho ne-character yakho. Ngoba yakhiwa nguye, wakhekile. Your conduct and your character iyehluka ngoba wakhiwe nguye. Bazalwane, ngiyakutshela. Ngitshele. Amen. Ngitshele. Amen. Ngibhekise. Awuzange ufune umzalwane. Asasibona. Uthi basa ngibona nje. Asasibona mzalwane. Sasibona mzalwane. Asasibona. Bayajabula nje. Bayajabula. Awuzange ubone umzalwane anesimilo lesikabi esinemanyeva. I-character yomzalwane ibe nemanyeva. Hlaba. Nawusenzele kuye bathi bamubhale kujelwa, awusawuyibona. Nawakhiwe uNkulunkulu wakhekile. Yabona nawe yakhe. Uma uNkulunkulu akakhona ukuthi unika isikhathi. Nawuvumele ukuthi kwakhe ukuthi nika isikhathi. Aqode. Qode ngolwimi lwakho, akhulume nawe, ente njani njani, akhulume nawe, uyakwakha, akuthekise uNkulunkulu, akushayise, aphinde akubuyise, ngathi uyakubulala, ngathi uyafa, umphinde wathi uyakubulala, ungathi akutheste, ngathi uyalimala uyaphela, uyakwakha, uyakwakha. Uyakwakha. Uba ne-character, ne-conduct, umhlaba bekufanele ukuthi a good conduct and character bahambe umhlaba wembokisweni bazalwane. Kuthi nentangani leso. Bheka ibooks incwadi about good signs of having a good personality, lokwana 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 bakhuluma nengqondo lokhu abangakho, things that you can reject. But now uNkulunkulu from inside out, the inner person, from inside out, akwakhe uNkulunkulu akwakhe. Hallelujah. Amen. Bekufaneleke bazalwane ukuthi ngisho nemishado yethu mavuso yakheke. Nakho uNkulunkulu wakhe wena ndoda, akhe wena baba, akhe wena ndoda. Nakheke makadlala, wakheke yadoma wakheke. Babe mama. Wakhekile baba. Wafika evangelini athi xoxoxa lapho evangelini. Bekasiyini lapho evangelini. Angibobonke. Kepha baba. Nangiseyivu angisho ukulibele. Nangiseyivu ngisho ukuthi wakhekile ngiyaqosakele wakhekile. Uma nawufuna babe lokuqonda uqonda kuwe. Thina manje asithundi asisigedle sisilanda le. Sithule silanda wena. Le. Namsukuma nje phakathi. Why? Bana sitshwala basi. Bafuna kwazi ukuthi Akukhele namsukuma nje bekumele ke. Yeah. Yeah, bakhonta. Ngoba wakhekile ubaba umane lo wakhekile. Inkosi Nkosi. Sifunze emave la emave kaTimothy. Akhulunywa nguPawulu lamagama lawo uyafakaza. Kunjani na? Uyafakaza. Mhlawumbe sesikhohle kwasawusiphindele make mhlawumbe sesikhohle labanye abakwazi amabhayibheli. Ngifuna sibe nobufakazi bana Sawuli. Noma. Ngiyambonga Khristu Jesu iNkhosi yetfu longiphe emandla, ngobe wangetsemba ngekungifaka emsebentini wakhe. Nome ngaphambilini ngangimlulata ngenhlamba, ngimtingela, ngimetfuka, kodvwa ngemukela bubele, ngoba ngangingakwentiswa kungati ngesikhatsi ngingakakholwa. INkhosi yamane yangibabala ngemsa wayo, yangipha kukholwa nelutsandvo loluKhristu Jesu. Letsembekile futsi lifanele kwemukelwa ngubo bonkhe lelivi lelitsi Khristu Jesu weta emhlabeni kutawusindzisa toni, mine lengingilesikhulu kunato tonkhe. Ngitsandza la magama la, ngitawuqala ngala magama ekugcina. Lazi athi Pawula mine bengilesikhulu soni kunato tonke toni. Nikuvela bazalwane. Bengilesikhulu soni. La ngenhla uyasho ukuthi uNkulunkulu ngafika kanjani. Wangakha ninjani. Ngesilungu kuthiwa I was a blasphemer. NgesiNgisi. Ngangilomhlambalatako. Usho ukuthini Pawula na? Usho ukuthi ngangumuntu mina lofundzele kuFarisi, lofundzele kufundisi kakhulu ebe kanti ngala ngigilatiga, ngikhiphe umphefumulo, ngenta konke, ngimhlambalala. Ukhuluma ngangilesikhulu sona ngenta lokho. Kwesibili uyakhuluma la ukuthi yena bekumuntu lohluphako, a persecutor, ahlupha abantu, ahlupha everybody, baphansi, ahlupha. Futhi uthi I was a violent person. Umuntu lolelulaka, lohluphako, lohluphekisa abantu, people baba misery, bafela abantu ngenxa yakhe. Uthi ngiyambonga uNkulunkulu wangisita. Ukhuluma umuntu akasejama namuhla. Sewunjani bazala sewakhe wakhekile. uNkulunkulu sengathi ngasebeka umzimba wena. uNkulunkulu atakhele bakhe bakhe. Bonakala nje umakoti umlumusha umbabe lowakhekile. That will happen uma wena utamvumela uNkulunkulu ukuthi akwakhe. Akwakhe. Babone laba bangaba. Babone abagaba sebanjani. Bayini? Baphetheni esandleni nami? Bakuphi nami? Babika kuthini nami? Laba bafulathele babathi laba ngabobonile nabonisa ngayele kube nabo emangweni endaweni babonile. Why would you allow God to build you? Ngoba uNkulunkulu akwakhe. Asewuzame uNkulunkulu, uzame. uNkulunkulu usafuna ukuzama. Asewungami. Ungangakha nami asewakhe. Mvumele uNkulunkulu akwakhe. Ngilese lokhu la Mvumele uNkulunkulu enjani akwakhe. Haleluya. Amen. Wasiyaqala lendoda lena ngoba ngafika abazali yashintsha. Ashintshe language yakhe, ashintshe ukukhuluma kwakhe, ashintshe imikhuba yakhe, ashintshe indlela yokuhamba, ashintshe konke, ashintshe nebangani, ashintshe yonke inyakanyaka. Uyashintsha konke konke nje, uyashintsha kanye ngoba sewakhekile. Le ndoda le yasiyashintsha manje, yashintsha, yayekela ukubulala, yashintsha kuhlupha, yayekela kuhlupha abantu, yayekela kuhamba ihlambalata, yayekela yonke le mikhuba yike. Yasiyaqala manje, seyiqala ukushumayela manje umlayo wothando. Uma ubheka lokhu Waqala washumayela umlayezo, i-message of love. Wedlula washumayela i-message of forgiveness. Lo muntu okholelwa why? Wakhiwe. Wakhiwe. Ivangeli bazalwane lendlela yokusakha. Eh? Lesikhathi sikhona emadloti, lesikhathi sinje sibhaje imikhuba lemibili. Lindlela yosakha ivangeli. But when uyavula uthi Nkosi ngakhe. Build up. I'm giving you God myself ngakhe. Noma ufuna ukwenta lo uyawumtshela ngashonile sesishonile intambo senkulu. Ngathi ngingaphendula ilapho noma ngidaba. Ngathi ngakubhalela ngathi. Naso umuntu ashonile. Kahle kahle. Kahle kahle. Me with a bad name. But nyalo umuntu uzoshumayela the message of peace. Bazalwane. Ngiyambonga uNkulunkulu. Konke lokho uNkulunkulu perfect. Hallelujah. Amen. Konke lokho uNkulunkulu kunjani na? Perfect. Ngifuna ke ofunde verse 16, funde verse la Timothy. Verse 16. Lapho sikhona emabandla aseJudea fundzela. Ngithathi vela la bazalwane. Kwase kuthi amabandla aseJudea, aseGalile, naseSamaria. La First Timothy chapter 1. Lapho verse 16 noma 18 noma 17 lapho nje. Sho kahle. Asokuze. Labanye babo nje boHumenayosi na-Alexander. Wait, fundeza leyo. Fundeze Acts chapter 9. Chapter 9 lapho bathi fundeza leyo. Kuna verse engifuna kule ngenhla ephansi manje bazalwane. Enhla ephansi. Chapter 9. Acts 9 verse 16 afunze 16 umva uthi ngwe. Mine ngekwami ngitamkhombisa konkhe lafanele ahlupheke ngako ngelibito lami. Qhubeka. Ngakho-ke Ananias wahamba. Hayi wait. Sifunde 16 lo. 17. 17. Ngifuna verse 28 or verse 26, 26, or 26. 26, 10. Sawula waya eJerusalema wetama kutihlanganisa nebafundzi, kodvwa abazange bamkholwe lokuthi abesangumfundzi. Bonke babemesaba. Noko Barnabas wamsita ngekutsi amtsatse amyise kubapostoli. Fundza 30. Kwathi bazalwane nabakhandza tintfo time kanje, bamtsatsa Sawula bamyisa eKhesariya, bamtfumela eThasusi. Ngakho-ke ibandla kulo lonke laseJudiya naseGalile Fundza kahle lapho, bathi lapho manje. Fundza kahle, qala kahle lapho. Ngakho-ke libandla kulo lonke laseJudiya Bandla lolo laseJudea, ha? naseGalile naseGalile, naseSamariya naseSamaria. laba nesikhatsi sekuthula. One, manje kanjani? Lamabandla letindzawo letintsatfu, lamabandla onke lapha letindzawo le asaqala abanani basaba Nekuthula. Abanekuthula. Lamabandla kanyakata gijima ngetikhothela bhaqe babhaqele Sawula. Ekubeni Sawula akhiwe uNkulunkulu akhiwe. Kwaqala ukuthi ema lamabandla abe lawo. Nekuthula. Lapho bazalwane kunebantu abakhiwe uNkulunkulu khona. Ngisho emndenini bakhona yini na? Emndenini nje. Ngisho emsebenzini la usebenza khona kuba khona yini? Kuthula. Ngisho emmangweni wakini community la wakhe khona umuti wakho. Na nakunemzalwane lowakhekile wasenkulunkulu uyafaka noma ngabe bekagilatika naseyakhekile kuba khona yini ndzaweni na? Kwase yaqala nje wena wabona emanti bekadumekile bese kwehla zithobe nje la emanti abamhlophe athi qwe. This eJudea naseSamaria naseGalile emabandla abanani abanekuthula. But uma ungangakheki bazalwane, kunalunye nje bese I was talking about him my nje. Yazi ingozi yamqosha. Yena njani? Yamqosha mshisa abantwana bakufana. Ndovala manje. Lakhiwa. Libandla sebaqala liba edified ibandla. Lakhiwa libandla. Nakulebantu abakhekile nabazalwane abakhekile bazalwane. Libandla liyakheka. Bantu abazalwane bangakheki libandla liyabhidlika. Libandla liyalimala. Libandla liyazodana. Libandla kuba isilonda. Libandla liba nama-groups. Kunebantu abangakheki laphansi. Bathi balibandla lakhekile. Ibandla ba-85 liyakheka libandla. Siphi indaba? Lakhula ngebunyenti. Oh. Laze lenzeka nje libandla. Liyakhula lokunyenti. Nginombolo. Lena njani liyakhula. Bazalwane bekunomuntu munye ubaba wami. Bekunomuntu. Niyakho bazalwane ukuthi umuntu munye la akahluka esontweni la. Angeke libandla singakhona. One person munye. Asiyaqala qala abantu. Oh. Bathi isonto sonto ibandla le. Amen. Munye munye angeke ibandla lihlale liyinqamu zokhona. Laqala bambanza ebandleni. Lo muntu ohluphayo bayambona sewunjani na? Sewuphekile. Different man. Show a message of peace, message of love, message of joy, message, a different message altogether. So, it's now pure. Akungabe nguwe banakithi. Akungabe nguwe. Laba bathi basisonta la abakadeba. Usonta la. Angikho. Ngamane ngihlale phansi akungabe nguwe. Akungabe nguwe. Akungabe nguwe. Lesi bandla lakhona nokho. Ngoba sawula sakhekile, amasaka sabulala umuntu, amasahluphe umuntu, asakahle. Laqala indaba zakhula ibandla. Khona wena. Ngekusitwa ngumoya longcwele laphila impilo yekwesaba inkosi. Yazi kuphela impilo kahle, impilo yokusaba inkosi, impilo yokuqhubeka, impilo yokwesaba uNkulunkulu. Baqala kuphila kahle bazalwane, genuinely baqala kuphila kahle. What before bagijima ekhotheni, babakhwele, babakhothe, baqala kuphila kahle bazalwane. Bamqonda kahle. Babesaba uNkulunkulu kahle. Ngoba kunemuntu osakhekile. Wakhekile sawona. Wakhekile. Ngoba uma ingaqonda ngeke ime. Njengoba banaqonda uNkulunkulu bazalwane, ngeke yakusona ungabona umdlalo nje, umdlalo wabantwana, wonke abantwana. Labazalwane abamvumeli uNkulunkulu ukuthi abakhe. Athi Lord, pick me up. Unentando wena Nkulunkulu engcono, tekunakho, ube different. Hallelujah. Amen. Ngiyesaba ke basasegcina nje. Ngoba impilo yakho ngisuke nginekusonga. Sengathi ide bazathi impawu belikhomba ukuthi wena wakhekile. There are no signs lakhomba ukuthi umzalwane wena wakhekile. Namhlanje isimemo nje kuwe. Lokufanele usende. Uhambe uyosenda. Wena phakathi kwakho uthi Nkosi ngidibona zakhe. Lesi lifu lakho uma indlu yakhiwa uNkulunkulu. Laba yakhamba Impilo yakho noma ixoxa kanjani wenteni uma God akasi involved ekwakheni wena in your life yonke into lento itakuchithela njengemali. It's not going to last. But vumela uNkulunkulu wena akwakhe. You'll see this. You'll see what is. Hallelujah. Amen. Sengihlala phansi bazalwane. Ngicela ukuthi akwente umusa. Sawubuya ekhaya, usasidla. Ufike esigabeni la usikhona. Noma uwedwa umthandazo.